Yayi tili pa chiwulu cha ifa sono makana tidumbirane mwahuna nga ifa kasi munthu pala wafwira muthondo ku America, ku China, ku Joni, nchakwenerera kuti pafulike vindalama vinande kuti mpaka thupi la mpiso liwerere kukaya. Tiye tidumbirane ivi mwahuno. Ifwa tikwenda nayo. Mwahunu uli moyo na machero mwene wazimu tikukana yaye. Anyithu akhristu akuti mwene mwakunojeka, chifukwa chakuti nyengo yonse ikwiza nga mkhungu. Sono tawanthu sitili kuwalisa, wanyithu wazikulu withu wazidumbu withu wanandi wali mu Joni uku, ku America uku, kuma Ireland uku, ku England uku. Munthu pala wafa ngati vachitika mwasonsono apa ku Malawi kwe adada wa Hope Chisanu, watileka ku America pakhumbika mamiliyoni ya nandi, almost ndalama yakwana kugula nyumba mukataba umu ikhumbika kuti thupi lawo adada Chisanu liwerere kukaya. Okay, isi kuno ku China kuno ndikundi wesi chifukwa chakuti malamulo ya ku China yakukana kuti thupi la munthu ndi mchinese cha mungalisunga kuno yayo. Sono ndikuti isi kuti tathika kuno ndoti it's a must kuwerera kukaya. So ntiye tifike ku logic ya maganizo yani pa nkhani iyi please. Pala munthu wafwa, munthu palichi, pala munthu wafwa, thupilira mungataya, thupilira mungawotcha, thupilira noti kuti mpaka munthu, wakafike kukaya kwake. Chakwamba mmanyenge kuti mwabale wane kukaya kwithu ni nkhuni. Isi tatumbuka isi tafumira kutali chomene ku Bena ku Tanzania, wanyaka kutafumira ku Mali, wanyaka kuti kafumira ku Congo, tachimbira mu vyaka 2000 hivi kuta Malaya, kuta ku Malaya, kuta ku Malaya, ku Malawi kutafika ku Masonsono 15th century. So pala mkuti mkakamire mpaka kuti mpaka ndiloti nkagonia apa papa pali gona vasekulu wane ka vasekulu vinu veneku veneku uku wakufumira mukumanyako imi vakuti an average munthu ngati ine ndawasekulu at least 1020 mumoyo umu. Anthu anande at least every 100 years msekulu mmodzi. Kama kumanyako ku anthu osawali tanyiniso bagayasi tafumira kuluwali kumzokoto uku vakachimbiza kuluta kumlowe chifukwa cha maufiti uku. Ndekuti ini kuti niluti kulukali kula kapenjerere mpaka pali gona wasekulu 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 wa tilutesi ku Tanzania uku akafumira uku mpaka tikapenja apa akagona wasekulu wasekulu wa mumanyenge kuti papa jumphaka vyaka 100 munthu history yake ya mali. Wanthu wakakamira kuti mpaka thupilira pakaligoneki kwali mphane apo chifukwa cha sentimentality wake. Kweni ini kuti nafa kuno ti na machero apa nini ona misi apa opsonsona apa nini nanga mutumizi yawo kavichi kamera yani na phone tumiza kasungani ichi mukumbukirenge kwaka kuti tikana mkulu witu no problem. Kwali wochani thupi tumizani vyoto chifukwa chakuti kuliji logic ya kuti ingalongosola kuti munthu upange spend 50 million kutumiza chinthu chakuti chitipange ndalama, kutumiza chinthu chakuti chakuvunda kale, kutumiza chinthu chakuti chikuyoya, chitumiza chinthu chakuti paliji na kanthu yayi thupi paliposa pamawika manyaki thupi kusowa. Asiwa kuti pala kwali mwanyithu wa Kristu pala Yesu wiza kwali nyengo ya kiyama mwanyithu wa Silamu imi. Mizimu mwili umu izamuuka. So vikutolera kuti mwamuyika nkhuni yayi munthu. Vikutolera kuti mwamuyika nkhuni yayi munthu. Sono please chonde lekani kunanga ndalama kuti mpaka munthu number 1 vikutema chomene kupanga hivi manyithu aku John. Kusunga yaifa, kusunga yaifa, wali ku John Wisdom. Munthu kuyendera chichipo, kutola ngongole, kuchimbira, kuzakaka pa ifa. Mwe ndalama izi mphamwapangira chinthu cha phindu. Ndalama pa ndalama muli nazo tumiziani, Nuli kuti mpaka munthu wakupulikani yayi, munthu wakumanya yayi, ifa itizenge kwa liyesi mbwenu kaka kaka, eh? Sono vikuoneka ngati iwe munthu uyu kayu munthu iwe munthu tili nawo kweni reality, Tiwe chene kucheneko tiganizenge beyond kuti ka tipange wakabva kuti vichiti vitipindulire kuno kukafa kamwana ka sikulu kanyake kuno kakumalawi. Aya, ndalama kakhombeka zilinga 50 million kubika chechera che kago ila yakuti munthu atayika iko yakudula chomene mndege zawo. Paliji no justification yani pala munthu wafa, wikani kwambula kunanga ndalama zinande tikuyoya kale kuti pala pali cha machitiko mpasani moni munthu achali wa moyo. Adada muhango mwatandala kule, kwali mponyeraniku ku WhatsApp, kwali wati kupasani blue tick, wakumanya kuti oh wakunditemwa waganiza zaine, Munthu ifwe waka kwa mala cha malapa mwa Kristu mukuyoya mwekha uyu njani Ecclesiastes wakuti vichi the dead know nothing. In fact ungampanga defame munthu wakufa yayi nangati watuka uli nangati wachitika uli chamala chira, Sono wanyake aso ni chimozimozi avanjani wakwiza kuifa kuzatuka kwali wakahule kuzatuka kamfwiti kutimba chitanda kuchileka pala mukusuzika waka, Pala mukumtinga munthu mpasani punishment wachali wa moyo pala wafa ni suzulini awalekera ine ngati ine ndikuyiwa kale kuti watuka utanga kuchalichi mbwenu mlekani kuvuyirako yayi wa manyani wa madhodani zinu izi, Zamkwamba kuvunda pala mutipulike kununkhasi ndimo mweka. Sono please ifa tikuinjenjemerera chomene ta vanthu isi talentiswa ku Malawi isi ifa tikunjenjemera nayo chomene nakuti ifa tikuitumbika kuposa munthu, Chimozimozi naviliza hivi kukufulika ndalama mamiliyoni mamiliyoni kama muli kuvona viliza vazungu awanjani wachina Robert Rose pajumba vyaka 200 no one cares, Mukunanga kamalo yakuti vanthu amunthazi vazagwirisi ntchito mpha munyako akapanga propose idea kuti sungani munthu pandani pkhundi, sungani munthu pandani pkhundi mbwena chifukwa chakuti vila vimalibwi vila muwika pala vila vimaconcrete vimaterazo 20 million ati kuonesa vichi kuonesa kuti akatemwanga nyina nkhazema, 20 million wika pala chikupindula vichi, Chikupindula vichi ndi pollution, Sono please chonde tiyeni tiganizenge makola pankhani izi. Munthu pala wafika kuthondo, sungani nthochi kwali kakhomesani kabokosi uku mbweni kahenhenhena sungani iyo uku kwali uku ndikuwasungike chamalapo noti kuti mzimu ula kwali kuchita vichi yaye mwe mposikana waka, Noti kuti yaye kwali anji yaye mukuposikana waka sungani munthu malana nafe, Kunanga ndalama zakuti anthu angagwiritse ntchito yayi. Okay, ndalama iyi yekha munthu uyu wali nazo pala ndalama wali nazo ngati ini kuti mu account mwanu uli 100 million ndalama iyi tolani, Chemani mulongosi ayi pepane, molotoni wathika kweni wanguleka kandalama ndagule mchere, Mukagule nyumba mpangise rent kwali mutambise ka scholarship in his honor mwene kweni noti kuti vanthu asunge ndalama, Wakuchika kuti mpaka chinderi moto mbalaya ofumi ku China, Mpaka thupi ikafika kumulowi kumulowi kunakutiza kwa kasonsonosa mwe kukaya ndi kumunthu wale, Ndi miyeso wakajolera vanthu akafumbanga kuti vanyina muwiza wali pawala no mama vane familia yani ndi ile apa. Sono kopa yaye iva kuti kwanu mpaka munthu akafike uku wakagone pafupi na anjani waka. No need. Sono yayi pepane nakumbatiganipo akavichi makanaye kuti kujijilika navo ivi vaifa yaye kwenisi kuiopa chomene yayifa, kuipasa importance chomene yayifa. Pelekani importance kwa wanthu alimoyo. Kama kumtemwa pana kumtemwa mphaliani, kama mukumwimbira fone kapa munthu walimoyo mukamlutisa kuchipatala nchi apa wakatanganikanga mukamuvira uli para wafu wash out. Nanga te wakakulule waka wanthu watatu 10 uundiranichi. Ifa chako wazungu akuyachema ma remains munthu palichi kwenisi ifa kuiopa chomene yayi para ifa yiza imuza mkoti palichi. Para imu muliko ifa pavichi paliji kachizungu kakuti vichi. While you are here, death is not. When death will be here, you will not be. Simple. Yaya ndi moto mbaya. Aya ndi maganizo yani. Wanthu anandi yakufuma sakavu kutuka uhena. Iunga yoya ulibe mpundu. Kwali mwe tanyinti kuika pa ka opinion. Mungapanga scroll down, mungapanga unfollow, mungatipanga block. Kwenda kuti munthu kukwiya. Moto mbaya wati chakuti mwe mulachindere. So yayi. Takomba kati gawane tuwiri tutatu ndaonga. Like and subscribe ya. Mwaukaule ndine Morton Baghaya mwahonti kumbatikambirane nkhani yake yakuzirwa chomene tanyini stili muthondo. Vanthu ali mu John umu, vanthu ali ku China, vanthu ali ku UK, vanthu ali ku United States. Gase para munthu wafa kuthondo uku. Thupi lake litumizike kukaya. Kapara munthu wafwira kutali na kukaya kwawo mpaka thupi likafike kukaya. Inkhani tikumbatikambirane mwahuno ndakupokera njomene apa tiyentambeko. Sono pachitika tunkhani pakati apa mnyithu Hope Chisanu wali nkhuni ku America thupi lake likhumbika kwali 40 million kuti lizi ku Malawi. Pachitikapo anthu afira ku China kuno thupi likhumbika 50 million kuti lute kukaya. Dere na dere kupulika nkhanizi kweni kumphalirani Amalawi kumnenerani kuti Jesus Christ, you were blacking out there. Yayi tili pa ifwa so makana tidumbirani hapa nayo ngakhuza ifwa. Nakupokerani ndine Morton Baghaya mahono nizasinakankhanikanyaka hapa kuti ndakupokeleani ndine Morton Baghaya mahono tikumba situganizepo. Check.